Go. Lubanga mito pwoyi tutwal pi mar ma in iketo i kwowa, pwoyi pi gwokke ma in igwoko kwede kare weng, pwoyi pi yomcwiny ma in ikelo i kwowa. Nen wan odwoko pwoc bot in i kare weng pi jami mabeco ma in itimo i kwowa. Tin walego en pi omegiwa ma en tin obino ka rwatte keda ki yomcwiny ki mar. Ba nen latinni kare weng tye acanne ki kwo, cung kwede te kare weng ma en cung ki dano. Obedo ngat acel ma maro dano dok geno dano dok tye ki mar i gin mo keken ma kelo kuc. Wamito ni in imi pwoc ma a ki bot in wan dano adana pe waromo. Walego ni imi gum ma a ki bot in ma wan dano pe watwero. Aba nen ka koni en tinge dok cen i gange, wamiyo gum madit ocit bene kwede i gange bot famili ma mege. Walego bene pi lutwo jo ma jamine tye matek ma odiyogi i twok piny mapatpat kabaka. Gud komgi ka ma gitye iye. Gud komgi i te kare weng ma gitye iye. Gonygi i te kare ma gitye ka nongo matek i te kare weng aba. Walego pi lutinowa ma gwok cakene pe gibalo gin mo keken gitye i gangi buc mapat pat aba. In icung kwedgi, igonygi. In aye langol kop ma idit. Ba alego pi famili pa pa Felix, lego pi jo ganggi, lego pi dakone, lego pi dog tic ma en tye ayelle kwede. Mine gum wek ka woto oti tic ma ilo in kabaka makwo. Wek ka tiyo, oti tic ma ilo in Rwot. Nen en en latinni, pe wabicano in ki lega mapol.